Tano, pagkababayaan tano, pagkababayaan iyo a manga babay, manga babay niyan. Da salakaw ki Al-Alim Abdul Basir Salim, giya so imam sa masjid tano sa Barrio Naga. Taman imanto na mimblag siran ago so masjid tano, da siran malatib na. Lagid siran sa kowan a mawajib na. Da salakaw ki Sheikh Al-Alim Abdul Basir Salim. Falyatafaddal ziyadatuhu mashkura. Oway, ontod ka. Ontod ka, ontod ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na pili ako niyo sa kalita. Kaya mala na iya pagari ami, ito kami sa tito-tito na pagari ami a si Panoro. Iya Alim Zainuddin. Iya pagari ami a Alim, ago iya mala na skano. Kagiya na roo miyangosiyat sii sa Tagoloan Upper. Sii kami miyangosiyat sa Pemberan, Bukidnon. Na magiya ko kano, mapakasal kami alas 10. Na sii kami miyangosiyat sa Talakag, Cagayan. Miyakaoma kami na pag-alas 10 sa kapita. Dawa ko niya manga report sa eskwela na imanto a bes ako sii na miyakano ako na pag-alas 10. Di ka mo tapad ako na di ba na oras ka. Wa ko di makakomi. Mimotor ako, katawan na malata. Kagiya miyoras ako na miyadi. Miyamaon a kagiya nga si Aki bin Jamal, pagosiyat iyan angkoto a manga doa. Na ino ka, aya giyangkoto a manga isosolatan. Na isa iyan a pagosiyat tano, manood tano. So Nabi Daud, katawan tano so Nabi Daud, a ama o Nabi Sulaiman. Skaniyan i paganay a King David, di ba, ito sa English na King David. Na skaniyan i dato o da pn ka dato o Nabi Sulaiman. So Nabi Daud alayhis salatu wassalam, na aya miyapangaroma niyan a bai na 280. Nabi Daud. Na so wata iyan a Nabi Sulaiman na 1000 kataw a tarotop a karoma niyan. Isa ka pphagosay na so pphagosay na langon iyan oto kapphaganomanan. Isa ka osol i Alim Jamal na so 1000 a karoma niyan na oman sa alongan na 270 a kapphaganomanan iyan. Ito rin sa karoma. Kaya sa inyo. Na so Nabi Daud, da tano panothol a kagiya na piyangni niyan ko Allah, ibagiran o Allah. Na go adn a lilindongan iyan ko Allah a di niyan manggolawla. Oway. So Nabi Daud na sii ko masa a kaito iyan na datar o ba so ama iyan, ama iran, na favoritism i kagabawata. Agiya so ama o Daud na miyamakataytay i manga wata, babay mama. Na so Daud na aya kiran mitatapi a kararatan sangkoto a kawata iran. Aya paras iyan na datar o kibobokn o langon ator. Na di papansin iyan man ka aya ron na kakokorangan i botan. Datar mabibira ka na ba satan mamranaw, asal sa marataw ni Butan, na ron maoolog a poso ka. O, a tig iyan a giya na kaisa ka, na matatago ka na. Na kailangan a di mipangalim. Miyakaisa ko na alongan, na miyapamagistoriya a giyangkoto a aya maana niyan na ingd o Nabi Daud na sold o Jalut. Jalut, iyan so mala a mama. A igira a kokoda sa koda a mola, na mikakarokarabala a iniyan sa lopa a kalain a mama. Oway, pagkakala niyan so satiman a koda a kabagr iyan. Na so kiyabagr a giyangkoto a aya maana niyan na ingd a sold o Jalut. Na miyakandamara a kalang a dato sa giyangkoto a ingd. A tig iyan a antonaa i mapiya a sold tano a pagatakan tano o Jalut na adn pn a manga kongkero iyan, adn pn a manga tantara iyan. Miyakagiraw so Samuel, giyangkoto a Samuel na nabi. Ogaid na kna ba pd ko 25 a nabi a mashhur, popular. Kapd anan ko nabi a miyaaloy o nabi a aya kadakl o nabi na 1424 a kadakl iyan. Na pd so Samuel, Nabi Samuel. Somiyong sa giyangkaya dato. Tig iyan a dato, ino ngka pakararata a ginawa ngka? Ino ngka kandadamar a akal ka? Adn a tig iyan a pkhapatay sangkanan a Jalut a piyagtaro piyamangpdn. Adn a mala miyakasingam ko dato. Tig iyan a tig iyan a pkhapatay. Oway. Na tig iyan a pkhapatay na sii ko tag sangkai ingd ka a da a tolak ingd. Oway. Na tig iyan a antonaa i kakatndoa. Antonaa i kakatndoa. Oway. A so aya maana niyan na Jalut na adn a pkhapatay. Oway, giya niyan so awo. Sii mambo sangkoto a masa a da pn a titaki a kapakamoja sangkoto a ingd. Na so ama o Nabi Daud alayhis salatu wassalam, na piyakaonot iyan so Nabi Daud a tig iyan a, hay Daud, palilimo ka ka na somowan ka. Na tig o Nabi Daud a ama, anda ta so? Na tig iyan a basta adn a pphasiyowan ka na mapakabl. Giyoto na bago mapaso Nabi Daud. Da pn maana. Na ino niyan oto piyakaonot ka aya maana niyan na itob iyan, kagiya aya bo binibida ko manga wata iyan a korang i botan. Igira ko na tatantangan o Daud so ama iyan. Na tig o ama iyan a di ako matatantang i kabarakot ako a botan ka. Ka kna a ba sa kabi isa sa isa na manga wata na da botan iyan. Na ito piyakaonot iyan. Sii na piyakaonot sa kakalasan. Aya dn a pkhakalangkalang o ama iyan, na apiya mali o masoy so Daud, na di niyan pitharo so walay iran. Na siran inibokor, siran inibokor sa kakalasan. Kagiya ba ko masiran. Na tig iyan a ama, sii ka bo so, antonaa i so mata saya? Na tig iyan a nayaw ako ngka saya ka bebetowan akn ska. Tabi ko sa roo di ko lako. Bobaan iyan roo sa poro so Nabi Daud, ka apiya miyakan a maragawa na asar a miyada ko manga wata iyan. Adi o di tatabi. Kagiya ko mapakaonot iyan roo so Nabi Daud. Na pnggiraw so Daud a ama, ama, kasi ka bo. O ba ko kasi tig iyan a aya makada a pd akn saya. Na tig iyan a oway Daud. Inawaan iyan so Daud. Na kagiya ko kaawaan o ama iyan na di niyan pthoy sa miyamakapipira rakn. Miyamakapipira rakn. Na aya dn a katawan o ama iyan na go niyan pisold ka ba kiyan a miyakalala a manga ngka na binatang. Na aya dn a miyatagitagi. Aya tig iyan a pakapatay, tig iyan ko pasold a Samuel. Takan na Jalut, Na taw sii sa kaitay. Na tig iyan a katokawi, na skaniyan i pkapatay. Na isa ko ini. Na tig iyan a langon-langon a mama, matowa sa mangoda o wata. Na timo, timo, timo a masangkay, na pakalay na kasiran. Na setiman a, na di ka tig iyan a koronan ka, iyan ka na koronan ka, a pamana ka babalik aki, na so ko na kaon sa olo niyan. Na inoron pn a kasosokoni, ka skaniyan i pkapatay ko Daud. Na inoron pn a kasosokoni, ka kna a ba skaniyan i pkapatay ko Daud. Na di pamana sii ko Daud. Pakagaga so totol, sobra sa masa. Tayo ni mo sa langon a manga mama. Pisakata. Ipsokon o so taw niyan. O. Na di, kami, ira, wala kami, kala na olo. Na tig iyan a ba siya, na ba siya kailangan. Na di man iyan makapila, na isa ko so karaw, na miyari so siya lagi. Apa man a pala, o. Na tig iyan a ba siya, kasi penaki. O. Na taman sa langon-langon a manga mama, sa kota ini. O, o dato. Na langon miyarilis na di na kasokolan sa kota karaw na aya maana niyan na dato. Tig iyan a kala ko mosari a Nabi a Muhammad. Tig iyan a Samuel. Ino ba tig iyan a da a ba si mama a kiyasosokolan angka a karaw na. O, ay, tig iyan a mama. Na tig iyan a dato, adn a da a sa kasokol siya na karaw na. Na tig iyan a kaki pamilya. Biyar siya, so manga bro. So manga wata iyan dito. Dali siya mama kasokol. Na tig iyan a so manga, siya man iyan. Era mo kasokol. Ado niya makatengkay a manga, niya makalala mama. Oway. Na so dato na somisinga. Na so Samuel na somisinga. Oway. Na so ama o Nabiyullah Daud a ipkhasisinga niyan so Daud, ka da bo taniyan. Na oniyan na kiyamagak so Daud a pphangangarakan iyan. A pgiraw ko dato a nari, langon man ari a wata ka na di taytaypaan. Oway, mali ko piprintis mama. Oway. Na tano pn so pitolan o Daud. Oriyan i manga rk. Na taman sa skaniyan i siyabapan o Allah a kiyapatay o Nabi Daud, pamana kiyapatay o Daud. Na pn oto tano. So Nabi Daud, na adn a manga pangni niyan ko Allah, piyangni niyan ko Allah. Na pn Nabi Atan magoya, na go pangni tano ko Allah. Isa a pangni, kaya niyan oto a Daud. Aya kon a olaola o Nabi Daud na pd ko manga pangni niyan. Allahumma inni as'aluka arba'a wa a'udhu bika arba'a. Tig o Nabi Daud, ya Allah, na pangnin akn rka angkaya apat. Na plintongan akn rka angkaya apat, wala makan. Kapakay maboli tano i pamangni ko Allah. Oway, aya mapiyapiya. Tig o Nabi Daud, ya Allah, pangni ako rka sa pat a pangni. Na go plintongan ako rka, ya Allah, sa oba ko rka tamo sa di rka apat. Sabap roo, ya Allah, pangni ako rka, tig o Nabi Daud. Na lisanun zakir. Na pagiyokong ka sa dila a lalayon rka makatatag. Pangni ko anan o Nabi Daud. Pagiyokong ka, ya Allah, sa dila a lalayon makatatag ko Allah. Antonaa oto a dila a lalayon makatatag ko Allah? Ino na makatatasbih ka dn a dila. Ino o dila a makababatiya dn sa Qur'an. Ino o dila a pamantaro na dn so Allah. Oway. Mapasang i kapangintoan. Na o bo ka kabgi sa dila a lalayon makatatag ko Allah, na taman ko poso ka na pakadangan o Allah. Aya dalil a katharo o Allah na, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Tanod ko Allah a kasokatatag ko Allah, oway, na mapapakalamak iyan, na mapakatirkna iyan so poso. Sa dn sa kadakl a katatag o dila ko Allah, na pkasabapan o kapalamak iyan a poso ka. Kapanginoman, igira a lalayon mapapakatasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Na basta a lalayon ka pphakatasbih, na lalayon ka pphakabatiya sa Qur'an, na giyanan i isa a pkhasabapan a ipnabak a diyangkanan a poso. Misal sa, giyanan i pagari a piyangni o Allah a di na makatatago o Allah. Ikadowa, ya Allah, a pangni ko Allah. Wa qalban shakira. Na ya Allah, tig o Nabi Daud, na pangni akn rka ya Allah a bgi ako ngka sa poso a masalamat, mananalamat. Malaki man di ka wana ko pato, di mato mananalamat sa poso iyan. Masha Allah, masha Allah. Apiya antonaa man i kapakanggogokan ka, apiya antonaa i sitwasyon ka, apiya antonaa i manga pnggolawla ka, na baloy ka a ginawa ngka a masalamat ko Allah. Pagkagodaan o Allah so taw a masalamat ko Allah. Antonaa i ptharoon a kapanalamat? Oway. Na kna ba aya kapanalamat na di ko ta kapagiraw ka a salamat, salamat. Oway. Aya ptharoon a kapanalamat ko Allah na giyangkoto a aya maana niyan na pakaoonotn ka on a kapagkagoda ka ko Allah. So kapanalamat ka a manosiya, na di ka. Aya katharo o Nabi, na faman lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Sa dn sa taw a di niyan panalamatn so datar iyan a manosiya, na di niyan kapanalamatn so Allah. Ilay man a manga sarong, anay bagay pakiran, anay pangalimo pakiran, na opama ka Bisaya na tig iyan a daghang salamat, daghang salamat. Na opama ka Tagalog na maraming salamat po. Oway, na opama ka manga Amerikan na thank you, thank you very much. Na opama ka manga Arab na shukran laka, jazakallahu khaira. Na opama ka Mranaw na bgan ka, ya tagman ako marina. Di na bo kapanalamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya katharo, aya matatago sa kitab. Na igira ko na adn a minibgay rka. Oway. Na giraw ka a, azarakallahu fima a'taytani. Ino pagariya, ino dn ani, balasan ka on o Allah sangkai inibgay ngka rakn ai. Na aya pn o ba ka miyakatapanay sa kawang, ya Allah, na giyangkaya bai, giyangkaya mama a migay rakn, oway, sa antonaa on a shay na pakalndolndoan ka omor iyan. Na aya pn o ba niyan miyaneg a pitharo ka ko Allah a pakalndolndoan iyan a omor ka, oway, na khapakay a kiyaman-manan a kapapakapipiya a ginawa niyan. Na tig iyan a ino ka makasokat ako man a ptay ka na ka on. A di ako niyan mipamangni ko Allah. Oway, a di sa giyangkoto a tabiya ta a adn a pn a ibgay niyan rakn a di nga piyapamagongatongatan. Masala pn a riya bgan ako man a so somiyadoro. Oto na di oto mapiya, di oto mapiya olaola. Na ikatlo, wa badanun sabir, wa badanun sabir. Na tig iyan a ya Allah, tig o Nabi Daud, na pangni ko rka ya Allah a bgi ako ngka sa badan a masabar. Badan a masabar. Ino masogat a sakit na siyasabar. Masogat a tiyoba na siyasabar. Datar angkanan a miyasowasowa sa Turkey. Pira i miyatay sa Turkey ago sii sa Syria? Kokoma dn a 50,000, 52 kalk na miyatay. So manga walay na miyangatotomba. Maito a bangkit. For the first time a miyanggolawla sa doniya. Liliyo ko Nabi Nuh ko kabangkit on, na giyangkanan a miyanggolawla sii sa Turkey ago sii sa aya maana na Syria. Masha Allah. Taman sa miyailay tano sa Facebook ari mano. Angkoto a sakataw a wata, miyakalima gawii na kaadn sangkoto a wata a midn sangkoto a wata a lomada. Bago a mama, miyakaito-ito. Miyakalima gawii na midn so building, so bata a building. Na miyatong iran. Na da dn kadi sa bgr angkoto a wata, da dn kadi sa bgr. Oway. Na pphangingisiyan iran a tig iyan a hay manga wata, ora, sii ko miyakalima gawii a midn rka a giyangkaya a siminto. Oway. Da ka on dn maarat, da ka on dn mada. Na ino a da ka dn kadi sa bgr ka miyakatgatgas ka, miyakalima gawii na da ka dn makakan, da ka dn makainom. Na tig iyan a so kiyadiragira sii a midn rka angkaya mala a bata. Na adn a pphakaoma rakn a mama a mbabangala sa mapoti a pndawangan ako niyan sa ig, na pphakaonot ako niyan, na pphakakan ako niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Banda di taman maptharo ba malaikat ka, Da ta mailay. O, importante na shayi, kaadn oto o Allah. O, mano a mano gdagda. So manosiya na o ba ngka kalkn a di ngka kapangakan. O ba ngka kalkn a o ba ka makalapanas. Oway. Asar a mailay o Allah a tito a pagagama ngka. Tito, tito a kapagagama. Da a misasangit ko poso ka. Kna ba tabiya a ba ino ka miyagagama, ka mbaloy ka a pasisa ka. Opama ka skami a manga dato tabiya sii ko manga kangdaan on, na tig iyan a imanto na pag-Islam ako dn, mnambayang ako, ka di ka a pagidaan akn, na aya bo kapangaroma akn on, na kataypan ako niyan, na asar a manambayang ako, ka sii a mailay a barasambayang. Na samanoto na sii a kiyapanambayang. Basta sambayang ka, tig o Ibnul Qayyim, a kapakilaylay, kna ba so Allah i pkailay ka, na shirkul akbar, kapanakoto a miyakalala. Di. Ilay niyo man a manga Badjaw, ilay niyo a manga Badjaw, ba adn a manga director kiran, ba adn a manga tindera, ba adn a manga farmer kiran. Ilay niyo man siran, ba adn siran o Allah. Ba adn siran pn a miyamakadakadakl a lilima na dago sii sa lan. Na o ba mambo kabaya na. So Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana, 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 gda, gda. Na aya pn ba sa ka a gagawii dondo na di ka di maniminar. Gagawii dondo na di ka di manambayang. A di sa giya ka amana tabiya dn i kailangan sangkaya mastira sako. A saklakaw, a tidakaw, na da kasaklakaw, ka miyalangan, na pphakagiraw ka pn a miyakapatay masiyadi iyan. Mailay niyan man a da marga so na psitap man. Ka madakl mambo mama a tabiya o pmiyalangan so marga sa sako na di man tmoda, ka tiyatikin. Skaniyan. Ba na pphakakn i karoma niyan. Ya basta. Agi madakl i karoma niyan sa suspek niyan so karoma niyan a babay. Na bono di igira tig i karoma niyan a are. Na ona antonaa i timos ta sangkai a sada, da man a timos. Na ilay nga mambo a karoma niyan a mama, pamana, miyalangan sa timos. Da miyakapilangan, na miyamasang sa timos. Ba aya katawi ka ki karoma ngka a babay, na so suspek ka a oman tomimos, na isa ka ladiya, a di na di sopaan. Di nga mailay a mata niyan a tomolo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. O, mapala, isa madakl i gona na tabiya ta makasan. So, ska. Isa katharo o Nabi Isa alayhis salatu wassalam. Na tig iyan a, "Fala taghtanim bi rizqin ghadan fa innaha khati'atun kabira." O ba ngka di pakandamara a akal ka so rizki ngka ko mapita. O ba ngka di pakaproblema a ginawa ngka ko rizki ngka mapita. Ka mataan a tig o Nabi Isa alayhis salam a karibatan anan a miyakalala ko taw a oripn o Allah. Maalk ka o ba ka di makakan. Giyangkanan a kalk sa aya maana niyan na o ba ka di makakan, na pd pn anan sa galbk a shaytan. Pphangangalk ka niyan. Kaparaan mada so yakin ka ko Allah. Masha Allah. Na, ikapat. Ikapat a piyangni o Nabi Daud. Wa zawjatun ta'ainani. Na tig iyan a Kadnan akn, na bgi ako ngka sa karoma a mapiya. A pkhanggay rakn a mama. Di na miyakapagarapa, mama, babay. Sa mabo so babay na opama na karoma ngka na mama a mapiya. Miyabito ka. O, na sa mabo so mama, na opama na karoma niyan, na babay a mapiya, a pkhanggay rakn a mama. Na miyakapiyapiya. O, aya pn o ba, aya maana niyan na babay, na lalayon iyan so solid na ginawa niyan. Miyakadakdakl man a tabiya ta a manga babay a da dn a labot iyan sa ginawa niyan. O, kagiya ko bago a taw na bago mamala sa badak iyan, na kaoto pman a kiyatapakan. Na bago pman mada so shampoo, na kaoto pman a salakaw pman a shampoo. O, kagiya ko mapangaroma na pipira gawii so kago iyan ko mata niyan. Allahu Akbar, laklaro a di mamantik. Na igira mago magonot ki karoma niyan a mama na di na pakaonot. Ka miyakawalo ko na di na pakaonot, na so mago iyan na miyapira ka di. O, na gomera ki karoma niyan a mama na mapasyo. Aso ko sa ini, pakaonot ako nga. Magonot ka ran. Wala ko iyan na kapamanago. Tatay ba nga na kabuwa ka sa pira sa piya-piya. O, matagwala ka di mo miyog si karoma nga mama, ba ka niyan pakaonot. A taman sa kamoga ka na mapaplasta. Na igira pman a miyakapagpiyapiya so manga babay. Matagwala ka, apiya ka pagolot na ptg lang a mabi karoma nga mama. Kay pngangarin ka niyan mana. miyagastama, na apiya kna ba man ipagita, na ba rka ipagisa si karoma ngka na, di man na karoma ngka na, ya, di, karoma ngka na, ya. Kagiya mamodang pipiya, na ska magogobe na di ka mabdi. Kani may di pipiya mamodang kata. Relax. Allahu Akbar. Giyanan i kapat a piyangni o Nabi Daud. Ya Allah! Ya Allah, na bgi ako ngka sa karoma a mapiya a pakanggirak na mona. Pat ka klasi kon so manga bai ko sorga. Paganay ron, tig o Nabi, a bai ko sorga na imra'atun muti'atun lillahi wa li rasulihi wa li zawjiha. Na so kon so bai a maonotn ko Allah, na maonotn ko Nabi, na maonotn pn ki karoma niyan a mama, na isa nan a nisa fil jannah. Pd manga bai a pd ko sorga o Allah. Aya kon a ikadowa a babay a taw ko sorga, na aya maana niyan na bai a skaniyan na sabira, bai a mapantang, bai a masabar. Na masabar. La ilaha illallah. Apiya miyakaoma si karoma niyan, na da a miyasokat iyan, mapakatataman on i karoma niyan, so kasokat, na da a miyasokat iyan. Na o da di na pinipangoyawan si karoma niyan a mama. Are, di ka man di na maraakal sa da a miyasokat ka. Ka sakn, tig iyan, na okay rakn dn, importante na oyagoyag tano. Na go no di tano makagabi imanto, na mapita na di tano makapita. Ba tano pmatay, na ino ka mangowa ko sa dalo, na itinda akn na ilan akn sa tiyan ka. Na ba ono totoro a miya-plaster akn a kasoto. Na ba ono totoro. Na giyanan, ikadowa na bai a ska ko sorga. Ikatlo, tig o Nabi, a bai ko sorga, na bai a kalolowalowagan so karoma niyan a mama. Di on makapnamarahan iyan. Masha Allah. Aya ikapat, tig o Nabi, a bai ko sorga, na bai a adn a manga wata iyan na miyatay si karoma niyan a mama. Na da dn pakipangaroma, madakl a pangaroma on, na da dn pakipangaroma. Ba niyan dn tiyanor a kapmbiyagan iyan ko manga wata iyan, kiyambiyatan iyan ko manga wata iyan sa kakowa niyan a mapiya, piyakapamagagama niyan siran, sa rami kiyapantagan so bai na da dn pakipangaroma, sa di niyan kambiyata ko manga wata iyan, ka inikalk iyan, o ba da makapangaroma on a mama, na da a ba niyan gagaw sa manga wata iyan oto, na bai pn anan a bai a taw sii ko sorga. Aya maana niyan na bai a di tibayo, bai a balo. Na di dn pakipangaroma ka ba niyan naki, aya maana niyan na ina iman piyapiya so manga wata iyan. Allahu Akbar. Na di na manga ko Allah. Na aya pman a linindongan o Daud ko Allah. Allahumma inni a'udhu bika minhinna. Ya Allah, tig o Nabi Daud. Na plindongan akn rka ini Allah sa oba ko rka tagi ba ko di. Di akn apat ka klas. Paganay ron, ya Allah, min waladin yakunu alayya sayyida. Na oba ko ngka bgi sa wata a aya akn mababaloy a big boss. Aya akn mababaloy a sir, bag sir na. Pamana gigiraw na ko niyan sir. Miyakadakdakl imanto a manga wata a giya mapphakakan iyan si ina iyan. Tabiya, a giya mapphakakan iyan si ama iyan, na babaloy niyan a mosaso si ama iyan a ina iyan. La ilaha illallah. Ina. Da bo galbk a ina. Tabiya, o. Da bo galbk a ina. Na pgilingan ako. Na o ba nga di maipatang ka manga wata na manga apo ka. La ilaha illallah. Ba niyan dn biyaloy a mosaso si ina iyan ago si ama iyan. La ilaha illallah. Aya mambo kadaklan imanto a manga ina. Na ona ko miyasoy sa kambabawata ka rominiway. Riway, ka so manga apo. Na mibawata pman a apo, na so manga apo. Miyakapamana rominiway, miyakariway. Masha Allah, masha Allah. Ogaid na sktano mambo a manga ama, manga ina. Sabi na mambo, angkoto a pkhababayaan tano a so kapkhababayai tano ko manga wata tano a, o na kagiya ko pagapowan taw, na matang ko Allah ka pphakapiyapiya ginawa ta, ka mas sobra a babaya ta ko apo ta a di so wata tano. Miyagdam iyan dn ini. Bo dn makagdam a so da pn pagapowi. O, katii sakn na, aya ko man imanto sakataw, sa ragon ago sobra tlo olan. Oway. Na igira pn oto a tiyalowan na kna midodokdok na kna pagarakan ako niyan. Di kna galipatan. Di kna daw di bsari, kapagkagdama, kapagkagdama ta. A so ina ta na tito ta niyan a pagkababayaan, na so ama ta na pagkababayaan ta niyan. Sakataw a mama a miyakaoma ko Nabi, mangoda a mama, "Ya Rasulullah, miyakabalas ako ko mala a loks akn." Na tig o Nabi, antonaa i pkidiyang ka kiran sa kiyapakabalas ka kiran? Na tig iyan a sadn sa kabaya iran i pmbgay kiran. Na sadn sa aya maana niyan na pkn iran a pmbgay kiran. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a da ka pn makabalas. Tig iyan a kaptero, ya Rasulullah. Na tig iyan a so mbala a loks na mbida ago so wata. So mbala a loks na di niyan kabaya o matay so wata niyan. Ka da skano. Da a kato na ka ina, da a kato na ka ama a ba niyan kabaya a matay so wata iyan. Na bo ron so ina, ba bo masabi so wata ka. Miyakagira ka na daw, iya, ito sa doktor. Ino ka na lakay, iya kaya a wata akn a mapepelo pagkasakit, na sakn i pakatilogdaman ka, na asar a di matay a kaya wata akn. Na pengiroma bo so mama, ino karoma ka, basta ta, na tara ka di tadi si tilimit, ka aya maana niyan na hospital ka, na asar a di matay. Ano naman ang bida-bida? Di kabaya o wata, di kabaya o ina ago ama o ba matay so wata iyan. Na so wata, tig o Nabi, na kabaya niyan a matay so mbala a loks iyan. Miyasakit sa mama. Na kagiya masakit sa mama na piya-hospital ka, sina ka. Na kagiya ko timan, inodol ka so tamok ka, na piyakipamoroan ka sa Mranaw. Na kagiya ko pamoroan ka sa Mranaw, na tomiyalo ka sa imam. Imam, ustad, panikan ka sa walay. Pakonotan so manga lima. Kinaino to, kinapanikan, iya ko makan. Kinatonab sini bitar ba kami, na kangkanoyan pas, kapikanoyan. Na kagiya ko makapasad kano ko man, na tig iyan antonaa i mapipikir ka, sa miyakasidkan ka, kiyakinori ka. Na tig iyan a si ama na pkhasakit, odi na si ina na pkhasakit. Na pangnin iyo rakn ko Allah, hay imam, hay bilal, hay jamaah, pangnin iyo rakn ko Allah a si ama, odi na si ina na pkhabagr o Allah. Na o ba tig iyan di pkhabagr a imam na pangnin iyo ko Allah. Pkharasay. Aya pn a kiyagdam na pkharasay. Na so ina ago so ama na di niyan kabaya o ba matay so mbala, pamana wata iyan. Masha Allah, masha Allah. La ilaha illallah. Langon a kiyarasay o ina. Da bo skano manga ina. So dn so kiyapangalim o ina na di pn di mapamimili a pagkakaniyan iyan. Masha Allah. Na di pn gowani na si ina ka na da kaniyan pn karalim. Na miyakabayabaya lomiya. Na miyakabayabaya aya maana niyan. Na koman sa aya maana niyan na mas. Na so dn so kiniraling iyan ka, na go dn koman sa maloya. Ba niyan maina mangkoto a kapkaniyan sa maloya a pkhababayaan iyan, ka kna o ba aya pkhanakn a ginawa niyan sa ba aya kaloyai, ka ska i pkhanakn so ba ka kaloyai. La ilaha illallah. Na ona miyakadad so tiyan o ina ka, taman sa miyanalongan. Na aya na kalilid na di kapasad sa torog si ina ka. O, ka di masosorot, di masosorot. Ka datar o ba katatagoan a tiyan iyan sa aya maana niyan na lima timan a niyog a da kaopari. Masha Allah, ano manga nagdagda igira malalongan so bay. Pakaidal ka na iyo di tolon ka di kaparo. Pakatakilid ka sa kawanan na kagtan. Na pakatakilid ka sa diwang na kiripotan iyan iyan. Na pakatapapay na ka na di ka kaginawa. Na iya pn o ba nga pakagpang na maogan. Kasi matang sa limo. Ano wani karo man na mama, tino-tino so ako niya balita. Kawa. Allahu Akbar. Na ano man ang gagda na. Na kagiya man ako yung mga takay na aka. Na ona maalak si ina ka. Dowa i pagkalaki iyan. Paganay i pagkalaki iyan ka. Na ba skaniyan mawapat. La ilaha illallah. Ikadowa i pagkalaki iyan, na ba ka mawapat a di ka mabiyag. Masha Allah. Paman apiya di mo itagni ka ina ka. O, sangkoto a masakit mbawata niyan. Maano ko ba matay ka pira i mimbawata. A so dn so kiyada o matay iyan na kiyada sa niyawa so ina. Na adn a miyanik a miyakapagrak so ina ago so wata. Ino kailangan. Na so Nabi a pphangni ka ko Allah, na o ba ka mlaga sii na ka siya maka. O ba ka mlaga sii na ka siya maka. Ina o na kagiya pman a ko imbawata ka ina ka. Na di ko tarzan ko niyan a miyakasakit-sakit a sobra sa ulcer. Sobra sa aya maana niyan na antonaa na sakit a tiyan a kaboyta a da niyan maglaw angkoto a bananitiyan. Ba ngka kiyatharoa iyan angkoto a kakawatas. Sii sa Saudi, bagiro siran matatago. Ago so karoma niyan a nurse, na mama anan siya nurse. Na pagiro ko misis sa na kami, so nga sa Saudi bo na ba siya ko bawatas. Na ona ni, aya kabaya na application. Na giya miyasogot na pandemic, na tig iyan a di ko bo application ami na ipagisita na wata na i, sa ba, sa na bawatas i. Na kaoto a kagiya ko bawatas i sa clinic. O, sa di ko ta clinic iyan isa. Agiya pagari na bay. Na da ko siran na tig a wata kan di na trak na sa clinic. Agiya di ko siran ba, ila ko to a di na di ka pakapagido. A pngiraw a baba, na bendo ko pagkarita, na magisa ko na kirotan iyan. Kagiya ko makaoma. Mailay so miyan na ko makarasa ko. Tinino ka, tinino ko to so bota. Ana kan kapag na ko pagkaloda ko sa guro ka di mo na, istiya na. Ya subhanallah. Na matang ko Allah ka di di masosok sa liyo. Na di ako pn mangilay sa kasadka anak. A para sadka, a makabota pipiya a kawata. Na di lang na kapila sa liyo na lang na pembuta na milinari. Di ka na na. O, na mano ka man geda-geda, na makakoriyak man a wata niyan. Ini na man nang mitatapiya na purong na sa na purong na purong. Di na ari-ari a wata man na misasapli sa mata iga na di makapetel. Tig iyan a ino, di bisa kambabawata na datar ni. Miyagdam sangkai a kambabawata. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Matang ko Allah ka aya bo kiyapakapiya ginawa. Na kagiya ko tharoon angkoto a doktor a tig iyan a alay, so ngka apo ka ini ka kataya bo aya maana niyan na minimbawata na pagbangi ka na kamatay ka, kalilipatan ka pn na kapagbangi akn on, na go makamatay akn on. Masha Allah. Na kagiya pn ako pmbawata a mailay akn a pngiraw so doktor anto na miyamoto na ba, ba ko na kadn ka na kamiyamoto na, na matang wala ka tig iyan a miyada ka wata. Di na lagi so aya maana niyan. Na kala a gagawii na ago so ama ko wata. Na aya maana niyan na miyakada ka tabiya pagari ko babay akn. Na aya imbalas ka kina a kaos iya maka. Na babaloy na kaos sa suka. Agiya aya maana niyan na ana manang ka tabiya. Agiya professional ka tabiya. Agiya kawasa ka. Na aya maana niyan na ba ka dn biyaloy a bata-bata sii na kawin a siya maka. Ama, da bo garo baka na wasi ngaran nang tatraka ka nama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ama, kata so sakit na pamamasa sa kaniyan. Ama, na, biyaloy ka. Na di anan i piyangni o Nabi Daud, ya Allah, na oba ko ngka bgi sa wata a aya kn sir, aya kn a, aya maana niyan na di posa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pamana dapat mana, di man a ikikido na manga sarwanga, a igira a miyakaoma so manga wata, na pnggalkan iran a biyakailima a talikodan, na kna o kata si Alim Jamal Zainuddin, na kna ba na marata ka siyakatanan makapopoon, na datar a nggolalan, kagiya aya miyakanggola na manga sarwang. Ilang man, ini ka muna, malako, nanay, tatay, malako. Na siyakatanan na, da ko iyo gisuina, pakasorga no. Na ina ko di manga di pagapel ako na pili ako dati. Ina, anda so di manga kakang. Tig iyan a kata so tapla. Tapla ko saka. Tig iyan a na ino, ati ko sila di dalam. Wa, habiya, tabi so manga luksan gwanina. Maapan siran o Allah, ka kna a ba tanto maraso sa pitiran ko Allah. Allahu Akbar. Na di na manga oripn o Allah. Na so mago so may. Na di angkoto a aya maana niyan na kapamalilit iyan. Na oman i satiman a balilit iyan na sabap sa kasakit a magodang ka. Na bbgan ka san mago Allah sa karmi a balas. Oman ka balilit na satiman a balilit ka, tig o Nabi, na satiman a omra a timbang iyan a balas iyan o Allah. 30 a balilit, aya 30 a balas a omra. O pn ma 50. O, yaw ka. Kailangan na makasoma sa balilit. Katatoon a tangan. Allahu Akbar. Na amay pman ka so bai na karitan, amay ka karitan, mimbawatan. Na adn a malaikat a pd ko malaikat o Allah a sogo niyan. Tig o Allah, hay malaikat akn, na pamisita ka rkn angkanan a oripn akn a bai a mikaritan, mimbawatan. Na salaman ka rakn, na tharoa ngka on a salam a poon ko Kadnan iyan a Allah. Na tharoa ngka rakn sangkanan a bai a mikaritan, apiya di niyan pkn'g. Na tharoa ngka rakn on, hay bai a oripn o Allah a mikaritan, na rinilaan ka dn o Allah sa datar na giyangkanan a wata ka a da a dosa niyan, sa da mabadosa ngka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isa na inibgay o Allah rkano a manga bai a di kakaritan. Na ikadowa, aya ikadowa a lilintongan o Nabi Daud sii ko Allah. Na tig iyan a, ya Allah, o ba ko ngka bgi sa babay, bai a karoma a kakaidan ako niyan. Kakaidan ako niyan. O ba ko ngka bgi sa bai a kabinasaan ako niyan. Masha Allah, masha Allah. Na sktano i matosan. Ikatlo a lilintongan o Nabi Daud sii ko Allah. Wa min mali yakunu baran alayya. Na o ba ko ngka bgi sa tamok a kataman ako ron. Ba ko ngka, ya Allah, bgi sa tamok a kataman ako ron. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, al-qalil, qalil yughnikum khairun min kathirin yulhikum. Ino o so pkhasokat a maito, maito a pkhasokat ka a di ka niyan on di mapakakawasa, na tomo a di so miyasokat ka a miyakadakadakl a miyasokat ka, na miyatmbang ka niyan sii ko Allah. Miyatmbang ka niyan sii ko Allah. Opama na apiya pn a maito a pkhasokat ka, ogaid na giya bnar a maito a pkhasokat ka, na da ka matmbang, na mikawasa ka on, pira i kadakl, tabiya, pira i kadakl a abogado so wata iyan, na engineer so wata iyan, na alim so wata iyan, na maestra so wata iyan, na aya bo a kinowa on, na aya maana niyan na opama na katinda sa apang. Masha Allah, piyakambarakat o Allah. Na kna o ba ka miyatmbang. Adi sa ka miyakalala a tamok ka, na ba ka miyatmbang, na da ngka masimba so Allah. Aya kon a ikapat. Na tig iyan a, ya Allah, wa min jarin ra'a minni hasanatan katamnaha, wa law ra'a minni sayyi'atan ahsaha. Ya Allah, tig o Nabi Daud, na pangnin akn rka, ya Allah, a o ba ko ngka pakasiringan sa siringan a marata. Aya mailay niyan rakn a mapiya na siyapngan iyan. Giyoto i marata a siringan. Aya mailay niyan rakn a mapiya na siyapngan iyan. Allahu Akbar. Na aya mailay niyan rakn a marata na pphamakalangkap iyan. Giyanan i miyakaratarata a siringan. Miyakaratarata a siringan. Basta kiyataw a siringan ka na mailay niyan rka a mapiya na siyapngan iyan, na mailay niyan rka a marata na pphamakalangkap iyan. Siringan a soroyan. Soroyan. Aya mailay niyan rka a marata na langon a taw sa inda kiyataw. Katatarman na miyalay. Mago miyasoway na miyalay. Apiya kna ba di soroyan a mandaro na katarman. Ini andi ka kimo ay yuda. Kagiya kiyatar miyalay mo na miyalay na katatarman. Madidi ba iyan pitar niyan otak mo dn a pkadiwan a sawati-sawati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabir kano manga dato, tabir kano manga dato. Matag o Allah. An mabogto na kano manga dato. Akn a babay a soroyan. Rok pati mo yun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya manga Allah. Aya manga Allah. Patay ako ko manga boy sa oras, ini ko miyakarakan a oras. Manga boy Allah, sa alas 3. Na patay ako ko miyakarakan a oras. Pagkita ng Allah. Aya manga ulama iyo. Na pagkapatagol sa gona, di tano katagol sa gona, sii sa di kami kapaligila, ya kapiyapiya i paras, i Allah, kapiyapiya i Allah, sa manga malaikat, igira da tano matitiro tano para ko Allah, di tano Allah. Aya na kadoa ko Ramadan, sa pita ng Allah. Bendong na Ramadan, ya Allah, sa bendong na Ramadan, pakitipos na karkam sa Ramadan, na go aya maana niyan na pakaposa kami kaw Sa matimo sa misa, makamatay so orang kaya Allah. Pwede tano ba Allah, so langolangon. Na aya mala, aya mala, aya mala, aya mala, aya mala, karoma niyan, na so manga tela, na manga loks iyan, manga pagari niyan, manga babay niyan, langolangon siran. Oway, na go pakabobarkat kiran o Allah, aya mala, aya mala, aya maana niyan na mora. Ibabagay iran aya maana sadaka. Sa di ka datar a di ka migolawla na sina Abu Jabal, si Alif Zainuddin, a datar a pagari a Mas Al-Jamal, pagari. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.